Leitlun hmun zakip ih ummi, duhdawtmi Chin phunpi u le nau pawl nan zaten CNO CNDF General Headquarters hmin in kan Falam khuapi ihsin nan kut ka lo kai si. Mitu rel vekin tuiṭum dothlengnak 2021 khu ruang ih, ana tingmi ruang ih dothlengnak hi kan thlir a si len ziang ruangah cang timi hi tlukin tuini ah hlawhtlinnak tampi rampi huapin a Chin ram lawng si lo in kan ngah ti si len cu mipi zapi ih kan ṭankhawmnak ruangah a si ih, cumi mipi sungah hi mino ṭha ṭha tampi, percentage zawng tla cun Chinmi tla cu zoh sehla a tam sawn. Vek rori mino hi himi dothlengnak sungah lut in hriam a kaitu in hriam kai in, culen tlawngca a zirh theitu siasiamah pawl si khalen, tlawngca zirhnak lamah, harhdamnak lam si len harhdamnak lamah, information lam si len information ah, cun humanitarian lam si len humanitarian ah tiin mah le ti theinak zawn cio in dothlengnak lut ih hnaṭuantu tampi a tak rori in caan hmuahhmuah, kan future hmuahhmuah pe in hitawk sung ih lutmi mino tampi an um ruangah hi dinhmun thleng thei kan si timi kha hmaisa ka run rel duh. Ih hlawhtlinnak pumhlumpi full victory cu kan ngah hrih lo nain partial ti a hrekkhat hlawhtlinnak nehnak cu kan co rero zo a si. Ih cumi hiti kan full rori ih cang thei dingin kan ngah theinak ding ih a thupi zetmi cu tui a ṭang theitu kan tha thlah lo ih kan ṭan dingmi hi a poimawh ngaingai. Ih curuangah tuiṭum dothlengnak kan zoh a si len hriam a kaimi tengteng lawng hman si loin mah le ti theinak zawn ciar ah public administration lamah maw, si lo len palik lamah maw, si lo len rawl suang thei in rawl suang lamah maw, transportation tuah tin transportation lamah maw, khi feh suksonak ziangtin kimah kan ṭangkhawm cionak rah hi a takin tu ah a lang rero si. Ih Pathian khal in thlawn suah ding ih kan ngah vivo ding. Ih rel men sehla mino tampi tuini tui caan ah hin ralram ih a ummi ralkap ṭuanmi siseh tui kan relmi a phunphun ih mipi a rian rerotu pawl kan zoh a si len future tampi, potential tampi neimi an si. Ih hrekkhat in tansantu tampi tla rel men sehla nu le pa in an duh dan ahcun hrekkhat nu le pa cun kan fale nunnak liam ding kha kan siang lo. A hleice in ralkap kan ṭuan a si a tla hi cun ral hmai kan um tikah cerek le bom le phunphun puak theimi phunphun lak ih um kan si vekin kan siang lo zet. Ih ramleng ah feh ih sumpai hawl ih innsungsang cawm theitu ramleng kan thlen hnu hnu cun a si lo bik, thlakhat ah ting 10, Kawlram in ting 10 hnuai ngah ti cu um lo, ting 15, 20 kiangkap hrawng ngah mi si lai, hitawk ah fangkhat hman ngah loin kum 4 leng lai pumpe aw ih ṭuantu tampi in um rero. Hrekkhat tlawngkai pe duhtu tampi in um. Ih cuih sin hrekkhat hna dangdang ṭuan in le zir bet in khimi kut thiam thil zir bet ih hitawk ram sung lala khalah um ih a phunphun ih mah nunnak hrang, mai hmakhua hrang ṭhansonak hawl rero laimi kum le ṭhangso rero laimi caan ah caan pumhlum pek in hitawk hmun ah an ṭuan. CDM tuahtu tampi tla cu nasa takin an sinak harsa ṭenṭo in, himi ramdin khawm Kawlram kan ti ding, himi sung ih vuanṭhan ṭuan ngah a har zia kan thei cio ko ding. Ih cumi an ngahmi hmanah position sang pipi, tuzan tla hi kan defense secretary tla in telpi, anih tla ngiancia ih hmu ding rori ti, cumi level kha an si ko ih. Ih cumi pawl hmuahhmuah tansan in himi dothlengnak ah kai bet thei dingmi rank tampi khi in lemnak ah tampi in pe rero cingin himi dothlengnak sungah cozah hna rak ṭuantu pawl, a phunphun ih tlawngta pawl, tlawngta rori khalah ṭekatu tla kai nawn loin, hitawk hmunah peh theimi, peh nawn loin, Kan GS line a tlak bang. Malten maw? Okay. Oh, sal. GS nga sal zo ti. Ole, ole, vun pe ole. Si. Palbet nambet ih nungmi, ana sin lak ih nungmi si hnakin, kanmah kan san ah mino kan si ih kan thazaang kan ṭhathnemnak zawn cio a bang aw lo ih a hleice in mino tam sawn cu himi hriam a kaimi ah tla lut in, nunnak hlan a ṭul len ka hlan ding tiin an nunnak thap in hitawk hmun ah ra lutmi an si. Ih, mipa lawng si lo, numi tampi, nunau tampi tla hitawk sungah hriamkai rori in an um, frontline rori ah an um, a ṭul ṭul ṭuan in, ralram ih feh ṭul len ralram ah nauhṭan ih tuah ṭulmi um len nauhṭan ah tiin, khati rori in tuah ke kan rero si. Ih ka vun rel duh sawnmi cu a ra vivo dingmi kan tesinfa san ahcun mino pawl ih hmailam chim ṭheh ko ih a um lonak dingah tui mino pawl in kan hlan theimi hmuahhmuah kan hlan a si. Ngaingai tein, mah le mah tla vun rel aw sehla, tumtahmi time frame thawn tuihnu kum cu zat ah cutiin, ka thleng ding ih, postgraduate overseas ah kai ding ih timi pawl ra tlung kei international organization tampi thawn, company thawn cooperation tuah ding ti vek dream pawl tla a keimah rori tlan tampi ka nei. Cumi hrang khalah, Rangoon ah ṭhawn in, training tla kai in um rero mi ka tlung ko, keimah tla Laitlang ah kan tlung ko, hramlak ah kan um sal ko. Ih kei ka tuarmi hnakin tuartu tampi, ka pek hlan awk hnakin pek hlan awtu tampi an um. Future ih potential tampi a neimi ruat hnik uhla kan dream le kan tumtahmi le kan plan mi hmuahhmuah kan vun hlan ṭheh hi cu a caan caan len mi bang lo tla kan bang zik ṭheu. Ih a khami hlan lawng kha si nawn loin future, fiang nawn lo kan ti ding ih ziangtikah kan thi ding, ziangtikah kan ralhmai ih a hleice in ralhmai ih dotu kan ralkap pawl tla cu ziangtikah kan nunnak a liam ding, vanzam in ziangtik in thlak ding, ziangtikah cerek in in ngah ding timi thei loin ziangtik lai caan khalah in ngah thei timi thawn an nung rero. Ziangahtile kan rampi a luat theinak dingah, kan miphunpi kan zalen theinak dingah tiin an pek hlan awknak hi a nasa tuk lawlaw. Curuangah leitlun hmun zakip ih a thlengmi mino pawl challenge ka tuah duhmi cu ka nunnak rori khalin, keimah ka sinak khalin, ka lo singkhaw duhmi cu kei tla inn lam thawn settuai phiat ṭheh rori in, ka um. Ih khimi, ka nu ih in tansan dingmi hman thei keukeu cingin tuizan ah malte ka rin lo yin phun, singkhaw phah duhmi cu kan hramlak kan lut pek ah ziangtik hmanah ka tlung thei nawn lo ding kan neh hlan ahcun ti thei cing rori in sibawi in thla 2, khami lai ah thla 6 a tam bik a lo dampi ding in ti lai ah thla 2 hrawng lawng kan umpi ih tuihnu thla 2 maw thla 3 ahcun in tansan ding timi thei cingin ka pok suak ve ko. Dam in kan tong aw nawn lo ding ti thei phah in ka pok suak ve ko. Cuvek thotho in hrekkhat pacang note a simi an fa, thla malte lawng a si laimi pawl, si lo len fa pahnih pathum nei ih innsungsang cawm biktu pawl, inn lam ih ṭuanvo cu pa sinak cu an tlin lo. Asinain miphun zalennak ding hrangah cun mi hrat khawkheng an si. Hiti zawng ih khi minung ruahnak khi punghman nationalism tel lo ih kan ruat a si len hi pa cu va aa ve ti ding rori khop in pacang no tete pawl an ra lut, mino ṭha ṭha an lut. An innsungsang ih cawm biktu an si, sumpai hawl biktu an si, an nu le pa an innsungsang cawm biktu tampi hitawk hmun ah an ra lut. Zianghman tla kan pek thei lo, zianghman tla kan bawm thei lo. Lakkha ruang ih lut si loin lungput ram miphun duhdawtnak thawn ra luttu pacang ṭha ṭha, fate tu ah liamsan zotu, nu le pa ah rinsanmi pa nei nawn lomi ngakṭah fa tampi tu ah an um rero zo. A va atthlak ve tiin hrekkhat hrangah cun ruah ding a um. Asinain an hmuhmi, an ruahsanmi, an tumtahmi a sunglawi tuk, a ropi tuk, upat lo awk tla ṭha lo. GS line kha tlak bang te. Tlak rero. Okay, conclusion ka run tuah lo lo kai. Oh, poi lo, pe rero ko, GS ṭha tuk, na line a ngah sal le cu run pe ko maw? Awle, awle, ngah sal ko. Mino ṭha ṭha, innsungsang cawm biktu pawl in tansan in, himi ṭheh len, inn le lo ka ngah ding, mawtaw ka ngah ding, sum le pai ka ngah ding timi zianghman um lomi investment, sumpai kan invest hmanah profit kan ngah duh ruangah a si. Cucu an life rori, an nunnak rori invest an tuah, an phum ih, an thap ih, ziang ka ngah sal ding timi hnakin, bulpak an ngah dingmi hnakin, miphunpi hrangah, rampi hrangah, hivek um nawn lo rori seh ti ih ruahsannak thawn an caan mino tampi in an hlan a si. Ih curuangah cun uar um zetmi pa fa rori ih ṭuan hman kan nei kanmah sungah. Kan dungtla cu a fapa in a tansan pakhat. Cu hmanah, vanzam in a run ngah ih a fa pahnih rori si a kiltu a fapa nauta sawntu thawn kan ṭang zel ding an ti ko. A rapthlak lawlaw an tonmi. Innsungsang pakhat ah a upa sawn, hmaisa kum ah 2021 ah in tansan ih a nauta sawn tuikum ih in tansanmi tla kan va tong. A nui mitthli, a nui riahsiat dingmi kei tla cu ka ruat ngam lo ih va ton ding ka hreh deuhdeuh. Asinain a dam tuk a nu. A fapa le pawl ih an hlanmi an nunnak hi kan thlensuak dingin in zuamsak sawn hram uh. Ka fapa le ruang ih zalennak kan ngah ding, kan ram hrang, kan miphun hrang, kan zalennak ding a si ah hi cun kan pek awknak hi a phu ko timi fek zet ih ram duhdawttu nu pa ṭha ṭha kan nei a si. Ih curuangah mino tampi nu le pa rori khalin an fa himi hrangah an pe hlan rori a si ko. Thluasuah thawn khukbil in thla an camsak. Hrekkhat thlacamnak cu an hlawhtling lo. An cam lo dan vekin Pathian in a let. Sihmansehla a tuar dan tu Pathian in a thiamter ih miphun tundinnak hrangah timi thawn tampi in tuini ah an hlan rero. Ih ruat a si len cu a man a khung tuk. A man a khung tuk zalennak hi. Asinain cuih a man a khung ti ih tansan theih men a si lo. Nasa tein kan zuam ding ih ngah suak ko in, hlen suak ko in kan do ralpi in kham bettu hi ṭhiat ṭheh rori thlang ding kan tumtah. Midang pawl ram leng suak ding cu rel lo. Hi leilung tlunpi sin kan suak ding ih engka ju ah kan feh ding tiin March ju ah maw kan feh ding ti tumtahnak an neih rero lai ah hitawk hmun ah zalennak hrangah ti au rero ṭulmi mino tampi ih nunnak hmakhua a pitmi hi a tui mino rori hin neta ih a ra suak dingmi kan tesinfa mino pawl kanmah vek an si lonak dingah kan pe hlan pei uh. Kan pe hlan pei uh, kan ti theinak zawn in kan zuam cio pei uh. Kom ih ka run rel ding si len hi dothlengnak sungah mino ih kan telnak zawn hi kan rel a si len za ah 80 tluk hman a si ko ding. Kum 70, kum 60 pa cu tuihnu kum 20 lawng a dam ding. Pathian ih kan nunnak in bikhiah sakmi vek a si len, kum 60, 70, 80 hrawng a si ko. Sinan kum 20 pa cu kum 80 a dam ding si len kum 60 lai caan tampi nei lai. Asinan a cumi rori kha kum 20 pa in a dang kum 60 a neihmi kha tuah a hlan rori a si. Cuti kan ti ruah upa pawl, an participant nak himi i involve an telnak kan ngai thupi lo a si lo. Upa pawl i in telpinak kan bu hlum nak ruangah mino pawl hi thazaang nasa takin kan nei. A cui kum 10, kum tampi, Chiang Mai i ṭha tein kan dam a si len, Pathian i damnak in pek a si len, dam bet theimi tampi in nunnak, minung dan cun a tikcu a kim hlanah an hlan rero mi hi a ra lai dingmi kan tesinfa san i kan zapi hrang i kan luatnak, kan zalennak hrangah a si. I curuangah, kum upa khalin mino i kan tuahmi hi tha in pek thiam ding thupi zet. CNO CNDF kan caknak le khi hnget zet i kan din thei vivonak khal hi mino parah kan upa pawl in ruahsannak tumpi nei in kan tuahmi ah in dinpi in kan thinlung a rang zet caan tla cu um ko. Cumi pawl tla kha, nasa tein in control phah in dinpi in, in humhal i, in bu hlum zet i in tuam ruangah ruahnak phunphun an experience, an hmuhtonmi, an tontehmi sin in sim ruangah, tampi tuini ah hlawhtlinnak tla kan ngah rero zo vekin upa pawl i telpinak, dinpinak khal nasa sinsin in kan ṭul. Cun mino kan si vekin a cang thei lo a si timi mi tampi an relmi hi a cang thei lo ti kan thei lo i cang ko in kan tuah suak ding a si. Curuangah ṭih loin, phang loin kan miphunpi tundinnak hrangah mino pawl ra suak cio hram uh. Thinlung le ti tak zetin ka lo sawm si, tampi ka lung.